¿Qué pasa, gente? Vídeo rápido. Me encuentro en un bosque artificial que se construyó encima de basura, plásticos, troncos, metales y basura de todo tipo. Antes la gente tiraba la basura aquí, en medio del barranco, y se puso un montón de tierra en medio del barranco, encima de toda la basura, y ahora mismo podemos ver todo este bosque de por aquí, que ya ves tú, no es nada del otro mundo, pero mejor esto que un montón de basura. Y encima es un sitio bastante chulo.